maayong buntag sa inyong tanan di ano. Mga kangkol, wala gid tay mahimuan no. Wala gid tay mahimuan ni namukaw ang dalugdog ug ang ulan kusog kong ulan karon. Alas 4 pa no, alas 4 sa Kabuntagon. Alas 4 pa pero ang ulan mura nagkuhan. Isa ka semana nga walay undang no. Medyo kusog siya. Ito ko ulan pa rin mga kangkol no.